Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária realiza formasaun nasionál ba funsionáriu 150 hodi hasa'e koñesimentu funsionáriu sira-nian. Atividade formasaun ho tema Hasa'e koñesimentu funsionáriu hodi promove servisu no fasilita komunidade rurál ne'e realiza iha Salaun Timor-Leste, Comoro, Dili, segunda, loron 10 fulan Juñu tinan ne'e. Iha abertura, Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hatete, formasaun ne'e atu reforsa koñesimentu funsionáriu sira-nian, atu reforsa fali dezenvolvimentu rurál iha aldeia no suku sira, tanba iha área rurál liu aldeia sira sai fatin ne'ebé malnutrisaun aas, fatin ne'ebé kiak no la hetan servisu, tanba ne'e ema hotu hakarak buka moris iha sidade no balun ba rai-liur. Tanba ne'e alvu prinsipál husi dezenvolvimentu rurál maka oinsá bele hamenus kiak liuhusi identifikasaun potensialidade iha aldeia no suku sira, atu nune'e sai produtu kriativu no inovativu, liuliu oinsá joven sira bele servisu hamutuk iha aldeia rurál sira. Nu'udar Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino fó orientasaun jerál ba funsionáriu sira oinsá mak reforsa ministériu kria dezenvolvimentu integradu iha suku no aldeia. Formasaun ida ne'ebé maka joven sira, sira balu sarjana tiha ona, i agora daudaun iha rekrutamentu para sira atu ba reforsa fali dezenvolvimentu rurál. Sira sei ba aldeia, sei ba suku, atu reforsa husi kraik. Ita hatene katak aldeia sai fatin ne'ebé maka malnutrisaun aas, iha fatin ne'ebé maka kiak ne'e nafatin ne'ebá, fatin ne'ebé maka la iha fatin servisu, tanba ne'e ema ba sidade, ba rai-liur. Entaun, ita-nia alvu prinsipál ne'e atu oinsá maka ita bele hamenus kiak ne'ebá, ita bele eradika kiak ne'ebá, ita bele eradika malnutrisaun ne'ebá, ita bele identifika poténsia aldeia suku ne'e para sai produtivu. Entaun sira, joven sira ne'ebé ita prepara para inovativu, kriativu, sai joven ne'ebé produtivu, para atu bele servisu hamutuk iha aldeia, iha redór sira. Entaun, ohin ha'u fó orientasaun jerál para sira bele hatene katak depois de 20 anos, 21 anos, ita kria Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Rurál ne'e para atu haree liuliu oinsá maka dezenvolvimentu ne'e integradu iha aldeia, iha suku. Tanba osan lubuk ida ita tau ne'ebá. Maibé nusá mak kiak ne'e nafatin, ita presiza haree. Ida seluk maka ita hakarak dehan katak tempu ona para uma ne'e tenke uma dignu, uma ba inan-aman sira, direitu inan-aman sira, uma ba iha ema oioin, ita presiza ida-ne'e. Tanba nesesidade tolu importante, uma, ai-han ho hatais, ne'e prinsipál ba ema povu. Ita-nia dezenvolvimentu konsentradu ba ema, entaun ita tenke rezolve fundamentu ema nia moris para sai ema. Entaun ita-nia maka hanoin ita servisu. Depois de formasaun, koloka. Agora daudaun ne'e, sira balu iha ona koloka ona mak mai tuir. Sei fila fali. Sira hotu-hotu ne'ebé iha ona, formasaun remata, koloka. Koloka sei ba 70 aldeia, i depois mai fali cento e tal aldeia, ne'ebé sei formasaun tan para atu bá fali preenxe cento e tal aldeia. Agora, durasaun formasaun ne'e ba hakarak semana ida, maibé sira sei jere. Para depois kuandu matéria sira-ne'e simu hotu ona, sira bele remata ona formasaun, para depois. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.